Di dunia hiburan, nama Dorce lama-lama dikenal sebagai artis dan penampilan yang multitalenta. Dorce tidak hanya dikenal sebagai pembawa acara, tapi juga penyanyi dan bahkan berkecimpung di seni peran. Di balik semua karya dan juga kiprahnya di dunia hiburan, banyak masyarakat yang tidak tahu asal-usul dari arti nama Dorce Gamalama. Dorce sempat beberapa kali berganti nama panggung. Sebelum memutuskan menggunakan nama Dorce Gamalama, ia pernah memakai nama Dorce Ashadi, Dorce Urang Aring, Dorce Manis, Dorce El Kavir. Nama Dorce Gamalama sendiri, ia dapat usai mengunjungi Pulau Ternate bersama Binyamin Sueb. Di sana ia melihat Gunung Gamalama. Penggunaan nama tersebut diberlakukan sejak tahun 1984. Dikutip dari Indonesia Kaya, nama Gunung Gamalama sendiri adalah salah satu gunung vulkanik tinggi yang terdapat di Indonesia. Nama yang menarik dari Gunung Gamalama adalah bentuknya yang kerucut dan merupakan keseluruhan bagian dari Pulau Ternate. Gunung Gamalama terkenal akan keindahannya dan juga sejarah panjang manusia Ternate di masa lampau. Dari penerusan nama-nama gunung berasal dari kata Kim, Gam, Lamo yang berarti negeri yang besar dan menjadi simbol kebesaran bangsa yang mendiami Pulau Ternate.